Halo semua, selamat betemu baru ba Martin Sonan Channel. Jadi dalam video ke sekali tu, uh, tu aku deka berkongsi ke pejalai kami nuju Kanto Balau. Uh, enda jauh ari rumah panjai kami, rumah panjai Nasa, kurang lebih 21 km ari rumah panjai Nasa ngagai menua ke disebut Kanto Balau. Ditu kami ngetu enda lama uhh bisi meli barang meli utai mimit ba kantin ditu. Ditu endur kami ngetu tu iya nya Sungai Antu menua disebut Sungai Antu iya nya uhh kira ke indu. Indu menua, kira ke indu menua kami ba Kecamatan Poring Kencana ditu iya nya ba Sungai Antu. Okey, kurang lebih setengah jam bejalai ari Sungai Antu uhh kami pen datai ba menua Merakai Panjai uhh tu menua Merakai Panjai uhh ditu kami ngetu enda lama laban ngambi betunggal aku pun sama ka enggau ke Kanto Balau. Suba ba Merakai tu iya nya rumah panjai tang ketegal udah bisi angus rumah panjai Merakai panjai baruh suba nyadi sida iya pan uhh mindah kediri kitu disebut Merakai panjai baru. Gamal butir mabuk. Sigat nah. Sigat. Sigat. Ditu kami ngetu baru tu pen agi merakai panjai tang tu merakai panjai lama iya ke deh pansa jalai nuju kanto Balau. Laban mayuh tempat kami ngetu tadi nyadi kami pan nyau malam datai di Kanto Balau uhh diatu bala kami uhh benung beradu benung beranti laban deka disambut orang ba Kanto Balau penatai kami tu. Tu biasa aja aku tu ukai ukai nya. Punya kain Hmm. Belum potong baju. Ah, kami jadi kami tu nyau malam datai ba menua Kanto Balau. Deka disambut orang penamai kami. Hmm. Ya. Sige nama nya tadi. Nama-nama nya tong sisla. Nai petang mah kita tu ah. Sida iya benung nama nya nyingkangka kaki ari tengah bukit ke raga nya kurang. Benung nyingkangka kaki. Burung perenyut enda ari bukit nya. Baka orang Sarawak burung burung nya burung perenyut. Burung perenyut nya burung pemansang nya. Asai-asai tu burung lagi ada lama lagi. Anang ngenyap di situ. Tapi kita ngarapka bala penyuan Sebalau tu nerima pemenang Saudara Langau. Tapi sayau ilo dara ke pajek nak ka malam. Ilo ke pajek nak peda nya malam tu. Berbulu bek dia. Ari nya anek uchu ke apa bulu bek. Mayuh lupek menua kami tu. Laban musim ujan. Bulu bek. Mua kami tu lupek musim ujan itu bulu bek jelai. Sirai tu ngajar tu. Anak takut takut dusun dusun masanya. Sika bekaya ya. Tama kita sambut orang sika kena ya. Anak lawang lah. Laun laun. Ya, ada rari, ada rari, ada rari lah. Ah, menua neta rari ya. Dia dah sabung orang. Bicara langau kita ya orang desa ya dusun desa. Bicara langau ya dusun desa ya. Bukan, segi berkaya kita dusun desa dulu bermayang orang. Jalan kerpak dan bermayang orang. Ha, ha, demam ke nama segi derma orang kita. Berbang lo jalan. Gak kata anak laut. Ha, betul. Dok dah kan dia lawan. Sapi pun orang kita eh. Di beka kami lo tu, mau nemu lawan tu, udah tadi. Juga pulai baru udah. Kau mesti pelindung kelak kau ambil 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 video kelak. Hei, ha. Peda pemenang ya. Ya, nemu bas terung kendaraan dah. Oh ya. Pemenang-menang ya tu bising mai kendaraan ya. Bisi orang nya temuan rumah orang bukai. Sama ya, ya nemu nebuah ke diri. Ya, diki saya aku ya. Ya, tadi ya. Aneh lah jamaran ya kita. Sehari tu udah laun diterima orang ke tu Balau. Bubu bisi bubu jarang. Iya ke besai mit beri mega. Ari Nasa. Anak impu anak seduai bila mansa sapu megang ah tu lepas ngai di di pilih pilih apa dia ira lagi. Bubu tau kena lagi ni awak. Bukan ngai sikit kak nya mek ngau. Ambil semua muzik tidaknya ambil. Okey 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 okey. Oi. Woi, lari ya, lari. Lari. Sini, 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 sini. Dan, dan, atam, atam. Dan, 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 dan. Nyaman? Dah itu. Aku tinggal. Sadong. Sepengudah kami disambut ba luar tadi uhh udah ngirup ai kena masu kaki nyadi kami pen udah tama ke rumah magang nyadi ditu kami pen di nah ke ngena ai kupi bisi nya ngirup ai teh. Mati kediri. Nama malu kita. Kita siapkan lagu pembukaan Mada Bakti 478 478. Hidup di sekitarnya Tuhan melimpahkan rahmatnya bagi yang percaya kepadanya. Kasih Tuhan. Tuhan Allah limpahkan kasih sayangmu bagaikan air sungai mengalir agar semua hidup kami tiada. Menjadi gembala makan minum tiada henti Tuhan yang memberi di sana jalanku membentang Allah Bapa melindungi Tuhanlah gembalaku. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Ya, itu saja nasihat dari saya. Dan sebagai bentuk kasih adalah sehati, sepikir, satu tujuan. Sehati, sepikir, ini menjadi kekuatan dalam hidup rumah tangga. Saya kira semua konflik, semua perpecahan, pertengkaran, pertikaian dalam keluarga terjadi karena tidak sehati dan tidak sepikir. Semoga ini menjadi kekuatan untuk kedua ke depan, tetap dalam suka dan duka dan malam tetap sehati dan sejiwa. Dan ingat, kalau kita setia, Tuhan yang caranya sendiri akan membantu kita ketika kita membutuhkan bantuan. Amin. Hidup dalam sebuah keluarga manusia serta mengalami suka dan duka mereka. Sudilah memberkati dan melindungi keluarga Bapak Markus Kagan dan Ibu Magdalena Lunyang. Semoga Engkau selalu memelihara keluarga ini. Teguhkanlah mereka dengan rahmat-Mu dan jadikanlah mereka orang-orang yang gembira dan bahagia. Bantulah agar semua anggota keluarga ini, anak-anak mereka saling membantu dalam suka dan duka, untung dan malang. Berilah agar mereka hidup antara mereka satu sama lain serta saling melayani sebagaimana telah diperbuat oleh putramu sebagai contoh bagi kami. Dialah yang hidup dan berkuasa sepanjang segala masa. Amin. Allah kembali yang Maha Kudus memberkati Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ku selalu. Orang tuai sigi baka nya. Enggai meda ulah ti enda menuku. Nuan sulu pan umat iya. Ukai aku ka nanah ke sapa-sapa. Aku nadai bepilih kasih. Sapa salah terima gaji lebih. Dini ati nak mata nganti nuan berapi laban mampai nang kilas bala jawa bajual jari. Periuk tinggal di dapur nuan duduk di ruai ngawa nuan enda betul aruh indai ku enggai. Nitih ke ati nuan ka ku buai tang kasih ke anak tua nadai apai. Ubah mih perangai nuan sulu anti agi ka begulai enggau aku. Dini ati enda mata nganti nuan berapi laban mampai nang kilas bala jawa bajual jari. Periuk tinggal di dapur nuan duduk di ruai ngawa nuan enda betul aruh indai ku enggai. Nitih ke. Jadi selamat datang bersama lain. Jadi malam tu kemudian saya terima kasih kepada direktur semuanya. Saya pihak ini kalau itu hari kemarin kemarin ada 28 di bawah untuk Kita telah keluar Tina beri selamat awai. Selamat diri mansik, selamat bulih utai ti taun tu. Minta ti bukai kemai lebih ari kulit, nadai ti nanggung nadai ti nekun, terima terima kasih. Selamat malam, selamat gawai. Terima kasih. Kitai semua. Jadi kalau aku jago Dia kenal baik berapa Dia kenal baik lama bawah. Kita pun lah sebagai kita sudah lama nanti kami nanti kami Contohnya kami kami besar ibu hari ini dia bukan aku tegak berlawan kan. Ya aku nak lihat memang senjata tapi aku bisa lari lagi. Ya aku nak pergi lari aku. Lepas memang lain. Minta lihat diri yang menurut lihat tinggal nando tengah-tengah. Memang ada lihat Misalnya, kira ada ada kerja lagi. Terima kasih sambutan atau sambutan gawai. Jadi dia tu kita kita akan mau ke beri sambutan atau sambutan gawai sebagai kepala desa kita ya. Jual nak jual bagi lah macam mana? Jadi sedang bergerak Selamat hari gawai dari guru dan lain telah mendapat beri beri semua selamat. Kita itu kue hubungan hari nasa. Oh, dari keserutan keserutan gawai. Kemudian gua kayak itu mungkin aku mau tak beri Selamat malam serta beri kami pasal ngagai semua kitai ke bisi betulung ba rumah tu baka ke malam tu. Jadi aku tu nampung tauka pengari Kampung Ragau yang udah disebut kepala dusun kami tadi iya nya Ukai orang bukai mega iya nemu. Nyadi aku deka ngelalaka diri aku. Nama aku Martin. Uhh nama hubungan aku enggau sida tu ukai orang bukai. Nyadi aku tu anak betunggal sida iya. Uhh nyadi tu aku tu. Apai sida itu tadi, apai sida iya Tagan tu enggau ini kami diri menyadi iya nya Aki Udin enggau ini Bidang diri menyadi. Nyadi aku tu tadi kira anak betunggal sida iya. Anak betunggal sida iya Tagan tu sama mega enggau sida iya Rimong. Nyadi. Nyambung randau baka ke malam tu baka penatai kami tu tadi sigi laun ke anti-anti kita tang utai nya aku minta ampun ari ujung kaki datai ke punjung pala laban ketegal perambu kami tu tadi sigi ka tumu tang nya tadi laban. Ukai ari siti tempat kami tu alu terus nurun kitu. Nyadi kami tu tadi beambi ke Langau udah nya sangkai ba uhh Merakai Patik ba Merakai mega udah nya uhh dia tadi kami tu udah ba Merakai siti ke keterubah nya masak kitai nyin tadi ngetu baru ga ba Merakai ke lama nya nya kebuah kami tu tadi nyau laun. Nyadi. Datai kitu tadi kami tu temegah ati laban kami enda nyangka utai sambut kita ditu chukup manah chukup ngerinduka ati kami datai ke ditu taja pan utai nya disambut nya malam tang kami beterima kasih ke sambut kita ngagai kami ke datai ari Langau kami ke datai ari Nasa. Jadi sekali agi. Ukai ketegal kami tu datai laun nama semua tadi deka ngerindang diri lalu deka ulih tadi nya mah bepadah sia ngambi tu beradu nya beradu tu jadi uhh aku minta ampun. Nya datai ditu tadi pegah ati mega deka sambut ke chukup manah. Jadi sambut ke ditu nya tadi. Kitai uhh meda ke dia tadi taja pan udah malam chukup rindu chukup temegah ati chukup gaga meda sambut kita. Jadi sekali agi mega aku meri besai terima kasih laban laban kita udah kiruh nyedia ke uhh nama tu tadi nyedia ke. Tulang kita nyediaka hari kita nyediaka masa kita ketegal pengawa kitai tu ke ka ngaga pengawa iya dagang enggau iya dunya tu tadi. Jadi uhh kena ku ngujungka jaku semua pengawa kitai tu lagi uhh deka diambi video. Laban aku ka masuk ke ba YouTube enti sema ila lusa utai nya udah di edit aku utai nya udah di upload aku ba YouTube kitai sama ulih meda ba YouTube Martin Sonan channel. Setakat tu orang chukup rindu meda uhh nama tu meda bekeni adat bekeni chara bekeni orang Iban. Dayak Iban ba menua Indonesia tu. Keni chara. Jadi kena ku uhh nutup jaku ke malam tu aku meri selamat hari gawai selamat pengantin baru taja pan udah lama begulai ngagai iya Tagan seduai iya Lunya sampi kitai ngagai seduai iya. Awak ke seduai iya ila idup begulai belama-lama iya. Baka ke dipadah ke kitai sembahyang tadi, begulai sejalai seidup semati. Nya utai ngaka kitai. Nya aja jaku ari aku, aku tu ngari ke kami ke datai tu tadi. Kena aku nyambung jaku uhh tusun kami tu tadi, uhh aku meri besai terima kasih. Selamat Hari Gawai. Gayu guru gerai nyamai ngagai kitai semua. Terima kasih. Ati sejam nya datai sida aku bala tu lauk ke empat jam pia ku. Terima kasih ngagai ti penting ke pasal undang tu semua gawai. Jadi hari tu kita ngangau ke uhh tuan tok bai aku nya Kapten Rizal. Anda bisa dapat untuk jadi mereka sambutan atau sambutan gawai. Jadi bulan gawai. Ulih meri aku tuan jaku ba kitai mensia mayuh mensia banyak sereta bumai tu ribu terima kasih Nadai segala jaku dulu meri selamat hari gawai taun 2024 tu. Yang kedua hari enda jelas. Jadi aku besampi semua kitai kitai raya semua raban kitai raya satu bulan Ramadan. Hari nya aku besampi semua kitai taun 2024 tu semua kitai tu gerai nyamai gayu guru. Lantang senang, bulih duit bulih ringgit, munyi orang tadi lalu kitai taun 2024 tu enti rian enti ikan enti sibau enti kemayau ari nya tadi lalu ngajih umur semua kitai tu panjai ba menua ke menua injau. Jadi sebedau ku jaku panjai dulu meri basa ngagai kadis kami Datuk Timur ditu. Pia mega ku meri tabi basa ngagai Tuai Rumah Ari Mumbi. Lalu pia mega ku meri tabi basa enggau Dusun Ari Lasa semua enggau bala yang kadis Nengau ku meri tabi basa mega. Terima kasih ngagai semua sida yang ulih datai ngagai malam ditu. Pia mega aku meri tabi basa ngagai semua perangkat desa, guru aaa yang ulih datai ditu. Aku meri tabi basa mega aku enda ulih nyebut nama siku-siku asal datai ditu. Sigi dipebasa aku mega baka ke malam ditu. Nyadi baka kemalam tu sehari tu 63 hari bulan 2024 nama kebuah nyebut ini tu laban pengawa nya tangan tu tadi kitai enda sama nemu nya udah lama taja pun udah lama. Hari ke dipa seduai iya nya 3 hari bulan taun 2024 tu. Laban tu sigi langgap seduai iya ari pemanah ti kebetuan terus seduai iya diri nenggi ke rumah tangga nyentuk ke enda. Nya kebuah iya ti ari sehari tu. Nyadi baka kami tu laban seduai udah sejalai segulai dah lama ira nadai meri pengajar. Nadai semua nama kebuah dia laban seduai ti beberapa taun udah begulai nadai kala ninga udah seduai ada penyakit nya jadi nya tadi seduai tu enda terus enda terus begulai enggau Nyadi utai ka sebut ku malam tu nama kebuah dia laban aku ti bisi seduai ditu patih ditu. Satu peringkat lalu pia mega mujur jaku aku jaku tu laban mayuh bisi orang ke bukai enggau jaku diri ari nya tadi aku meri besai terima kasih ngagai orang dagang baka malam tu sereta pia mega meri besai terima kasih enggau semua kitai yang ulih datai aaa. Teka tu balau teka pemalam tu aku arap ke kitai semalam tu tadi begulai sejalai enggau manah enggau sama diri anang sampai kitai kena penusah. Sekian dan terima kasih. Good night so much. Terima kasih ngagai Pastor Jadi tanya jaku sambutan diatu kita kami lanjut acara adat iya nya bebelah pinang istilah tu. Jadi atur nya minta kita siap dulu. Be tangga, be tangga ya, be tangga. Enti maya aku datai bedau bisi semaya Taja aku tu pulai. Okey tuan.